Mohi ke nako ya lenaneo la hao leo le ratang lane la lerato kapo ba ratani batho ba ne be re ba kopanyang hore ba tle ba phedisane ha monate ba be le lerato ba be le thabo maphelong a bona. Lenaneo ke la hao la pelo e ja serati mme ke re ba file mona pula ya dumedisang tsatsing lena la ka jeno ke e ba le rona o se fetwe ke di etsahala tsa lenaneo lena mme ntse o hopola hore le wena o ka ba teng lenaneo lena ha fela o ka re tshwara ka mohala kapa wa tla sa rona LNBS kapa wa re ngolla mane marangrang Facebook page ya rona wa re kopa hore go batlele lerato la pelo ya hao he ka mona ka Lenses In ka mane ka mo kitseng ba re tshwara hantle ka dijo tsa bona tse monate nate ba lokisetsa batho bana bo re tla be ka ba kopanya tsena ka jeno etsa hore o se fetwe ke pelo e ja serati get a partner. Mui he hopola ha jwale re ka mona ka Lenses In mo ba bang ka tlo ba kopanya tsena ka jeno mme ke bolela bane ba ileng ba re kopa hore re tlo ba batlela marato a pelo sa bona ha jwale kana le ntate ha go kena ntate ke ntate mang o tswa kae le bona ena tsena ka jeno o lebelletseng lena lena la pelo ja serati ntate tuma Khotso mme wa phela ntate ke a phela mme ke tsebone ke teng ke ntate mang ke ntate la tswana la mmatli ke dula tiwae ha mamathe empa ka ga mo ntse ke le masewati tsana mme ke sebetsa Crossbelonge ntate Mmatli hantle lenanong leo ke eng hantle seo qholoditseng hore o iphumane o le teng o taba kholo gore ke ne ke batla motho e leng ke mo rata haholo jwale ke ne ke sa kgone hore ke mothole empa batho ke plan le bona ba le bang ke tsa hore nka kgona ho thola thuso monana ha ke tlile leng o tshware sa le o sokosokola ha ke a sokola ka ntse o fumana batho fela ba sa ntse ke fumana batho empa ne le batho e leng hore ha ke kgone ho ba thabela nako e telele cause ne ba le batho ba sekusiang o batla motho a jwang hente ke khola motho ke mmatang ke motho e leng ka ba le montse ka 32 33 bela ka nna ke le more 36 o sona le bana ke ala ngwana le mo bonyane motho eo mmatlang a bele bana ba kae kapo ha ona taba le kuna bana ba kae o do ke mmatlang a bele ngwana le mo le ha sena ina empa he ha ona bothata ke tla ikalla wa lo last na na do sena bothata empa problem ke hore mohlomong ha bana ha ona motho a tsebang o jwale ka nna ba bothata taba eo ka nna ba tla ba bothatanya bana motho a ntse batla ho tswela pele o be le lelapa empa he wa tseba le ha batho ba nyalana qalong fumana hore mme hana ngwana ntate hana ngwana ba kena selekaneng seo ba sa tsebe hona mang o kgona ho ba le ngwana ka mang a go teng ho jwalo a entate empa he re ke re di be kgefu ha kana e le hore re tla go utlwa hona mme yo re mo tshwarentse sena ka jeno na ena o tla di beya jwang e le mme o go lokiseditseng ena ke a leboha mohi he re dutlile na ntate o di beile jwang ha jwale he ke tlo tshwara mphato wa ka Francina Lesole ya tla bua le mme a re bolele hona e le hore mme le ena a tla hlalosetsa hona ena nna no le la pelo le ja serati o lebeletse tsa sena ka jeno jalo ka ha ntate a se a fihlile e bile a se a bulele wa mphato re ba file hona jwale ke na le mme sentse re ne re batla go utlwa fela hore na mme ke mang e be jale re tswela pele ka date dumela mme Khotso mme hantle ka mme mme ke mme mang ho kae ke Austlelane ha motloe okay Austlelane mang Austlelane moeketsi ha motloe okay Austlelane lebaka le utlwisitseng pelo ja serati letsatsing la ka jeno ke lefela lebaka le ntlisitseng pelo ja serati ka jeno ke hore ke tlo iphumanela motho a ka ngata okay a go re fe background ha nyenyana fela hore na o kile ba di relationship mme ka tolong ya tsatsi hore be o fihlile mo ho etsa tseng ka relationship eo mohlomong o ile ho yo ke ile ka ba le molekane
so ditaba ha di a tsamaya hantle. This is why ke tlileng mona. Ke a leboha. O batla motho ya jwang? Motho ya nang le lerato le tlhompho le kutlwisiso. Ke taba tsa hao di felletse ke jwang? Ke a leboha. Okay, ke a leboha. Ha re tshepe hore re o fumanetse motho yo mohlomong le kala utlwanang ka ditaba ya ba la bona hore na taba tsa lona di tsamaya jwang. Ke a leboha. Di se di eme jwalo ditaba tsa rona, mme ke nako yane ntle ya hore re shebelle date eo saleng re emetse. Hopelo e ja Serati. Get a partner. Kgotsa ntate. Kgotsa mme. Ona ke la tlona matle mme. Eso ke ha mama 30 empa ke sebetsa hatisane Trispelonge mme nka thabela go tseba. Okay. Ke o setlalla no moeketsi. Eso ke semonko. Haka ke ha motloelo. Ke na le bana ba babedi. Nkile ka nyalwa. But ha re sa le hantle. Ke na le ngwana ka moholo o 9 years. O etsa grade 4. A monyane o 7 years. O etsa grade 2. Ke a sebetsa. Ke sebetsa Masube difemeng. Ke a leboha mme. Se ra sa o qabanya le molekano ha ne le sefe? Re qabane a khola ha ngwana ka a na le 9 months a monyane. Re na re qabanya a kholo ke ho nwa ha hae jwala. Ke nna ntho ne re qabanya. Lenyana ka nyala mofuta ofe? Lenyalo la Sesotho fela. La o hlabela ke phetho. O ya mme. Nna ke na le ngwana a nang le 7 years. O etsa standard 2. O kena sekolo Maputswe. Ke ngwanana. Che mosadi ya ka re la qangonya ke taba ya ho cheat. A ke batle motho a cheatang ho hang. Mme taba ne la ngwatisa ho le empa ke tse ikgethela ho atjhe. Ke na ke mo balla ka thoko. Ke mpe ke support ngwana. Ke tla nne ke sokole. Ke taba tseo tse jwalo. Ke leo. O ka go tshwana nka thabela ho tseba go dula kae hona jwale. Ke dula Motloelo. Ntse tloa Motloelo tla mosebetsi. Ha Motloelo mo ke dulang ke haka. Ke haka ke entseng ke le mong. Ke a leboha. Ha Motloelo dula mang? Re dula re le barago. Le bana bao. Empa wala shwa o ka motho a tshwileng molato. A ke tshoa. Empa o le hlong. Ntate. Jwala wa bona. Ha ke bone. O hang. Bero ho jwang go pala motho o le ngwe o na jwala kana sa bone. Ha ke rata motho a nang jwala. Ya rata motho a nang jwala. Asa bone ngwa complete. Ka ke bona batho ba ntate hona le hore o bana ana jwala like haholo. La bonang hwane le hwane. Motho a bonang hwane le hwane ntse le betere. A se nga nyorwa. Ha ke rate motho a nyorwa.
Oh. Okay. So wena jwale wa bona Ke a bona ebile ke sebetsa ka bona empa tjhe ha ke bone hangata. Ke sebetsa ka bona mme wa ka. Mme nka sebetse le batho ba nweleng jwala. Ke sa ka ba tips nyana. okay. Ke ndi batla le boima dijo. Di boima ke hanta keta tjhe ke utlwa di monate nna ke thabetse ho tseba A nna ke thabile haholo. ke a leboha Ana itse mama mogezi. a o stala no meketsi Etsa ba? a o stala no meketsi A ho mmetlelane. ke mme Mhm. just ke tletse go ke re ka usi Oh. So monna hona sebetsa kae? nna sebetsa le khote Oh. Okay. Ntse le utlwana kapo ehlile o nkile tsa hao ehlile wa di phutha. ke nkile tsaka gobane ha e sale ha ke so itubile ka gore ke ka re ke iketsetsa ntho ngwe le nngwe Oh. tshwaretse thuto ya ka e bana ba babedi ke ikhudisetsa bona le nna re hola mmoho Na le bonnete bo ka ba gore ke wela khutlana le monne wa hao. e se le motse ngata haholo ebile ke utlwile ka o nyetse Ka utlwile ka o nyetse. ntate Kwa Semonkong. ha bo ke qacha Okay. Ba belo ha ile ona mono ha motloelo. ntate Okay. O tloa motloelo sengolong. ke tloha motlohela o sengolo ho na le dikoloi tse re tlosang ha motlohela e ke dulang ho yena ke ena e ka tlase le wa motlohelo Ke a tseba motloelo. Ke dula ka campuseng go. Okay. Ke thabetse ho bona mme wa ka. Bana ba hao ke eng? Ke banana ke eng? Ke bashanyana. ke banana ba babedi Oh, ke bo sa babedi. eh O mogele wa babedi. so wena wa hao ke Ke mogele. okay Jwale mme ya ko njwetse mona. Ha le mona o sona la hao. Ke le ntate wa Thiwai. Wena ha ile goma. Uye ke sa rate goma. Uye taba ya rata e sebetsa bana. a sa rate goma Eba motho mo nje re lo dula goma. Ha ke na la hao ga sia one. Uye di sebetsa la bana. a gola go batla gore ke be le haka ne ke batla go ba le haka hobane ke na le bana so ke ne ke batla gore ke tsetse bana ba ka ba habo bona ne ntse ke na le tumelo gore nka lakatsa ho nyalwa ka ba le motho minimum ke habo bana ba ka Okay. Empa wala ke bona o sa ke bona o jana ke le mong. Tshime se o dilo khotsi. ya ke ne ke jele Bua ka bona ga sebetsa bosiu le motshehare. Motho wa go loja. bosiu le motshehare Go utse potso mme wa ka. Taba ye bona ka tlo sebetsa la bona. O dula go ha ile goma. Ke motho wa Thiwai. mono ke re ke habo bana ba ka e se ke ka ha ke na lwena ke ka iqalla bo ha rona ba ka lwena minimum ke tla siya bana ba ka
empa ba ntse ba le banyenyane. ke na le heso, ke na le bana beso ba ka dula ha go se ka kwala. Okay, ke a di utlwa taba tsa hao. So wena mo Masego o dula kae? Ke dula Thetsana Matamong. Okay. Ana itse ngwana ga moholo o na le lemo tse kae? 9 years. Wa bobedi? 7 years. Oh. Se ba le baholo. So ke na le nako e telele ha ka kang ke a gone le ntate wa bona. Okay. Ona otla? Nna sa ngotle. Nantima tšhelete ya hae. So e batswadi ba ka ba re atjhe ka ha re bona gore jwale e se le wena ya nyetseng ke gore o tle le ena kapa o kgutlele hae. Ke tla kgutlela heso. Okay. O ka mprofela kang go wena no sena phoso? Ha ke na ne ke sena phoso. A kgola ke ne ke le monyane ha ebe ke le mokase ke na le ngwana a le mo 9. O na le lemo tse kae? Se 28. 28. So tse ding tsa dintho ga di etsetse ka pele ke ntse ke le monyane. Mme ke ntse ke na le tshepo gore one day ke tla ba hantle. Ke phoso go ne go nka ile phoso e ke ithutileng ka yona. So kopa go tsona le mo dikae? Le mo 36 mama. So bophelo mo ka lakatsa o etseng le difemeng. Na di tseba difeng? A kgola ke a rekisa, ke rata ho rekisa. Ene ntse ke na takatso ya hore ke ka qetela le sekolong ka tswela pele. Just that hona le ntho tse ne ke batla hore ke di qetele pele. Ke tle ke tsebe hore ke tswele pele. Aba ke la ka khwita ka lehare ke fumana hore bana ba nkimetse ne kena EMS. Aba ke khwita ka lehare ke le lemong sa bobedi. Ke bona hore ke bana ke rante ke eng. So ya ba ke ikwe ka ha ke ka mane ho ka ba betere then ke tle ke se hore ke tswele pele. O ne ipatalla EMS? Ne ke ipatalla. Bua le mo sa bobedi no so qetwang. Semester se. Ne ke ketile semester ya pele ne ke le semester Ne la bobedi a qeteng. Ya ba ke ngole. Ke ka khwita ya ba ke etse letho. So meaning go ntona le opportunity ya go ka lata semester se sa qetela. Okay. Bana hle batla go pana. Haholo ha o le mo go sena mothusi hle batla go pana ho. Ya. Ba boima. But how you can make Di kwa la monyenyane bakeng sa bana bana babedi. Empa she motho lefatsheng ha o ikgethele. Yeah. Ha o ikgethele ka nnete mme mathata o tlameha wa sola fe ka tsela tlang ka ona. Yeah. Mme ke ana o so tsaya mathata o batla o le betere go feta motho ha tseng mathata. Temo valo. Aba motho qalong ha o qala kopana le wena o utlweka ya go ke pheletso ya bophelo but
a ke kgotsofetse ka e hlaketswe. Di tsamaile jwalo ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Ka nnete hei ho a bata ha re batle ho wasengile ho hang. Empa he ke tlo tla ke bua le ntate ke utlwa hore na ho latela ditaba tsa bona o utlwile ditaba tsa rona di tsamaile jwang mme qeto ya hae ke efeng. Ho pelo e ja serati. Ntate Mmatle. O phela jwang ntate hape? Re teng ntate. O utlwile ditaba tsa hao le mme di tsamaile jwang? Taba tsena ke utlwe di tsamaile hantle tseba me wa ka. Ka nnete ha ke a utlwana le bothata hobane mme ka nnete ke utlwile hore ebile le mathata a mangata haholo. Ebile takatso ya bophelong ntse le ho a tswela pele haholoholo le ntlheng tsa sekolo. Wena o utlwa ekare o ka ntshetsa ditaba tsa lona pele kapo o nkile qeto efeng ha o ntse o qoqa le qeto e ke nkileng ho bua nnete re ka tswela pele ho latela hore bua ka go hloka bo thuso tse itseng mohlomong ha nako e ntse ya ebe qeteletse re bile hantle haholo. Okay ntate ha re lebohe empa ha ntse ke bua le wena ke nana ntse bua le wena o la re ha o sonyale se ke makala dating ha o kile wa nyala le re tsa jwang ha ke a kgola me wa ka taba tse leng gore ne di teng ha ntse bua le nna o no sa be le nna fonong wa ka loka hobane ne fono e ntse sebediswa ne se fono ya ka mme ntate ne ke tlena mo ke fono ha ne ntse sebetsa Kena neng ke tse first note kena ntse o phone Kena neng tse first note hai empa he ha ona bothata re a leboha o jalo. mme le bile dijong le ntate ebe o bone taba tsa mna tsamaile jwang? Di tsamaile hantle. Hobane go di tsamaile hantle Taba tsa hae di hlakile, just that ha ke rate hoba kwa go o nwa jwala. o nwa jwala so o etsa uncomfortable jwale boemong bo o nahana o etse jwang ha o rate hore o nwa jwala empa na ke motho a itseng o bo sebedisa hampe ka pompa bona fela hantle Thabitso bona hantle fela tje ha bo sebedisa hampe. jwale taba eo o utlwile yo tshwere jwang ha o e batla ho hang wena ha motho a nwa ho hang jwale ko mpolelle ka mantswe a mang o bolela hore mohlomong taba tsa ntate di hlakile taba tsa hae tsohle ke ntho engwe le ngwe ha o utlwa le ntho e ratang ena ka bona tseo tse sa o thabisa tse ding Taba tsa hae di hlakile. ntho engwe le ngwe ne le hantle ho wena ntle le taba eno fela jwale boemong bo o bona ka ke ntho o tlo etsa ba o hantle maikutlo ha o boemong bo o ntso o batla hore o tswele pele le ntate kapa ho hantle tlwele hobane ntate ena ke motho o iphihlaphitlhelang o batla ho etsa bonyane ntate o bile kore nka go bile honest o bolelletse nnete a ke ha ka ba o thetsa mohlomong o na le motho e makareng nna ke ha ke ebe ha ka mora o fumana o ana ha o nahane hore mohlomong le tla buisana ka taba tseo le haeba a nwa mohlomong a nwe jwang kapo o batla re etse bang he boemong bo Ntle le ha ka utlwisisa. Ke nahana ke ntho re ka e hlophang. empa ha ko mpolelle hona tje wena o batla ho etsa leng hobaneng le tlameha hore le tloe mo le tseba taba tsa lona di felletse hore na le batho ba ntse ba tlo tswela pele le kopane bonyane le nne le tsebane kapo le etse jwang kapo re o tloele go batla le motho e mong se le ya tshwaneng ho hangang Re tla kopana re bone hore na e tla re beha kae. okay ka mantswe a mang kona le lo bua taba tsa lona le tswella pele bomong ba lona re ke re eme hanyane gona ga tla utlwa ka lona taba tsa lona okay empa o kgotsofetse na ke motho o no mo kgotsofalla ena mohlomong thabalo ya hae jwale ka motho wa ntate ha o no ka qetelo ke motho o ka phelang le ena ke motho o no ka thabela ho phela le ena Ka ha se nna bopang batho
ha ke motho a ka shebang ditshobotsi tsa motho ka etsang boitshwaro wa motho ke bona bo etsang hore ebe ntho engwe le ngwe e ba hantle. Okay. Hai, ke a leboha he ka nnete ke tshepa hore wena le ntate le tla fihlela pheletso e tla le kgotsofatsa bobedi ba lona, mme ke tshepa hore taba tsa lona di tla sebetsa hantle. Ke a leboha. Ke a leboha. Mme he o di behile jwalo mmuhi re bone na tsa ka jeno tsohle di tsamaile jwang ha ntse re le ka mona ka Lenses Inn ka mona re tlo ba kopanya teng. Mohi di tsamaile jwalo he tsa ka jeno lenaneo la pelo e ja serati ntse hopola he hore lenaneo lena le tla sonta se seng ka hora ya borobong bosiu, mme le phetwa hape la boraro seng ka hora ya borobong le boetse le phetwa hape ka sontaha ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30. Ntse hopola he o ntse o le monyetleng ya wa hore o ka bateng lenaneo lena la pelo e ja serati ha fela wena o ka re tshwara ka mohala ka potla diofising tsa rona LNBS kapo wa ya mane le boteng la rona la Facebook kapo wa tshwara ka inbox ona Facebook mono hore rona go batlele lerato la pelo ya hao. Ke re ba filo mona pulang ha ebe khotsa go kopana nako e tlang ho pelo e ja serati. Get a partner.